anak kuaso Tuhan memberi kurang kayo bukan deame banyak anak banyak rasaki kurang kayo bukan deame banyak anak banyak rasaki tio tahun tio barana sampailah kita de manggadangkan jiko manyeso barana banyak warga berencana dijalankan. Onde adia mengaku jame anak kuaso Tuhan memberi kurang kayo bukan deame banyak anak banyak rasaki kurang kayo bukan deame banyak anak banyak rasaki tio tahun tio barana sampailah kita de manggadangkan jiko manyeso barana banyak warga berencana dijalankan.